Udah dingari siapa yang gua mau kasih nih. Jagoan gua nih. Serangan pajar nih hari ini. Siapa lagi amplop masih banyak begini ya? Lah tumben sepi amat. Apa pada ogah amplop kali ya? Siapa gua bagi ini amplop ya? Wah, sini kawan, sini sini sini. Lu dari mana malam-malam? Dari rumah Haji Sobirin, Cang. Buset, ada proyek apaan? Bener genteng, dia bocor gentengnya. Buset, dari jam berapa gua tanya lu dari kerja? Pagi. Ya iyalah pagi. Berapa duit dibayar? Cepet sih. Dah, ini jagoan gua jangan sampai lupa lu pilih. Nih amplopnya ada. Wah, jarang-jarang gua bagi amplop lu. Makanya nih, siapa lagi kira-kira gua pengen cari nih, amplop gua masih banyak. Oh gitu. Nah iya. Ah. Lu jangan lupa lu coblos. Lu udah terima kan amplop dari gua nih. Ah, gua nggak bisa, Cang. Lah emang apa? Lah, suara hati nggak bisa dibeli, Cang. Sorry, Cang. Lah bujuk buset, tumben-tumbenan anak muda ada yang begitu. Lah, prinsip. Emang juga sih, soalnya kalau ini dia terima, waduh, Indonesia hancur pokoknya dah. Lah itu tumben-tumbenan banget pakai ogah sama amplop. Bujuk buset nih, amplopnya dipulangin, duitnya diembat. Kacau kawan.